Yng nghanol cystadleuaeth Ŵyn Hyrdod y Charollais fan hyn ynghylch y Defaid a mae'r beirniad John Geldad yn ddiwyd wrth ei waith wedi tynnu rhyw ddosbarth o ryw 20 o gystadleuwyr lawr i'r rhai ni'n gweld o'n blaen i nawr, y rhestr fer yma. A gyda fi wedi bod yn gwylio'r holl beth, mae Derfel Harris, yr arwerthwr o lan ymddyfru, wedi bod yn cadw golwg ar bethau cytuno gyda'r rhestr fer i dyn nhw'n Derfel. O, di, chi'n gallu gweld mae patrwn, mae'n ddyn sy'n gwybod beth mae'n chwilio, a mae patrwn, ni wedi lawr o 2 ar 20 lawr i'r 10 hyn nawr. A chi'n gallu dilyn e nawr, nawr mae wedi rhoi bach o gyr pen iddi hynna amdden ni'n meddwl, ond mae'n ddyn a digon o brofiad, bydd e'n gwybod beth mae'n moyn. Dyle fe mo'n hir nawr o'n ei wedi benderfyniad. Chi'n gweud nawr bydd rhoi bach o ben tost yw hynny, achos bydd wedi dewis rhai sy'n debyg iawn i'w gilydd, achos mae dyma'i deipau, efe? Ie, mae deipau. A beth ych chi'n golygu wrth i deipau? Achos mae pob beirniad a'i flas sy'n hynna, achos yna beth yw wir y pen draw, chi'n fawr dewis bethau yn ôl eich flas chi. Ond beth yw i deipau, welwch chi o fan hyn? Wedyn ni, mae'n licio hwrdd sy'n edrych fel hwrdd. Dyw e'n hwrdd sy'n a dwt fe niwedd chi'n gallu cael. Mae'n licio rasgwn cryf, mae'n licio a hyd, mae'n chwilio'r cydbwysedd yn yr hwrdd yn enwedig. Mae'n tipyn... Chi'n gallu dilyn e'n tharwydd ymsech chi fan hyn yn y cae gyda fe de. Ac un nhw mewn rhyw drefen arbennig dy fer erbyn hyn, chi'n meddwl? Odi fe wedi... Odi, mae'n dechrau tacluso'r pen isa, mae'n gweithio un ffordd nôl lan, mae'n credu bod e wedi wneud i feddwl. Dyn ni'n disgwyl bod e'n mynd i adyn nhw'n rhydd unwaith eto. Mae wedi gweld nhw yn y cyfamser tra bod ni wedi bod yn gwylio'r berniadau. Mae wedi gadw nhw'n rhydd, gadw nhw'n gerdded, gweld sio maen nhw'n symud ar i liwt i hunain hefyd yn dod. Gweld y locomotion yn dweud, gweld fel mae'r 4 coes yn mynd ac yn traco mas a bod nhw'n sefyll lan ar ei pestynau ôl yn dda iawn. Ac ambell i wyneb cyfarwydd tu ar pen ucha'r rhestr fer yma dyn ni. Odi ni. Ambell un chi. Wylo'r Ŵyn o Gorllewin nawr, mae cyfled mae'r boes o Gorllewin yn dechrau mewn di nawr, mae Arwyn ar hyn o bryd yn ei ail gyte wedi dod i'r brig fyna ar y foment. Mae'r tri yn agos iawn at ei gilydd fel mae'r beirniad wedi gosod nhw yn y car. Ond wedi fe penderfynu rhwng y ddoi, mae ar wneud cymharu yr ail ar drydydd o ddefnod. Ie, fi'n credu bod wedi wneud i benderfyniad, mae wedi licio'r un cyntaf. Dwi'n mynd i ail drafod a mae wedi rhoi fe. Mae wedi rhoi'r fawd lan a mae'r cystadleuwyr yn ysgwydd i dwylo a dim ond un peth sydd i wneud nawr. Sef dod ar rosets draw. Ac yn wir, mae'r beirniad a roset coch ni'n law, a mae'n mynd i gyfeiriad Arwyn Thomas, fferm Bryn Gwyn, hendi Gwyn ar daf, a mae'r Wyn a'n gweud y cwbl. Mae e'n falch iawn. Arwyn Thomas, wedi dod nôl o'r cylch, with a bang fel maen nhw'n gweud, o'r etegi, llongwachiadau mowr i chi ar y llwyddiant yma. Lyflu. O, fi bles iawn, mae rai fi weid. O'n hwyr yw, o'n diwedd Janu ryw, a ni creu falle bydd y bach yn fach i heddi, ond mae'n un yn y dda. Yn wir, achos cystadleuaeth, yna gael Ŵyn Hyrdod o safon mac, o faint ac o gryfder yma. Wes, wel, mae clas dwfwn iawn yma, a mae lot o exhibitors wedi gwneud aros o lad yma, so fi'n bles iawn i gwir. Chi'n edrych yn bles iawn fyd, ac yn heiddiannol felly. Llongwachiadau mowr i chi, Arwyn.